Ku yọ mwẹ re. Mẹ ọ sa gba rẹn na wẹẹ igho ni, e vbe koko ẹbun na, ọ i tun ikẹ ne ọ gba, ne ọ sẹ ẹdẹ ne ima na do gie ima. Ula, emwi ọmwa, dọmwẹ, kemwikemwi ne I rhirhi ru wẹ re, ne u ya bọ mwẹ, ula, u ku yọ mwẹ, I wẹ mwẹ o. I ku yọ wẹ re. Mummy, mẹ ma ti yan ọse. Ọghe nọ khin wọ? Ọ khin mwẹ. Ọ ma la ọ. I la ọ, ya I la ọ rrie na, ku wẹ ke koko si uwẹ na. Yọn. I ba te office mwẹ na hin. Jesu. Ọna mẹ ya khuan igho. Ne imẹ koko ye obi. Oh, sweetheart. Oye. Oye, se bo yẹn dani. Yẹn, ọrhu yẹn, ewi ba robọ ni gha khama ni wọ epi ye mẹ ni. Oh, that good boy. Tẹmwẹ kọ. Wẹ sẹ. Te do gualọ ye mẹ rre owa. Orhuan mwẹ tama vbene u ya ru iyobọ ni yẹ. Kọ. Wẹ khian. Ye ọmọ ni wa do tama. Are you serious? Oh, yeah. Ide. Okay. My brother, ọ rhirhi a ye, ẹgue ma mu egbe rre, ọ rhirhi a ye vbe yọ na ya de biẹ. Ẹ biẹ, ẹ worry. Wẹ sẹ, my brother. Guy, wa ufo ne ọ le wheelbarrow, bi gate na ne u biẹ egbe. Wan. Vbe iran do vbe uwẹ ki. Iye. Vbe ogieva gie ọghe na? After 600,000 ne I gather ye obọ iye. Ọ na do mu okpia la owa. Nene okpia ye wa vbe o. Ọ na wa rhie 1,000 mẹ. Ọna i gia ta. Ukioya o, ukioya o, Osakpakioya nọ, nọ na fo mwẹ gbe. Ukioya o, ukioya o, Osakpakioya nọ, nọ na fo mwẹ gbe. Wẹ ghi yere, vbene na agbọn na ye, ikpian ẹbọ ne ọ kọkọ mwa, ọ na ghi te na fian ẹre, rhunmwuda evba kọ vbe owiẹ, ọ na na rrọọ vbe ota o. Ọ sẹ yere, iye o. Vbọ khin? Zẹgbe. Iyi. Brother, vbọ sunu yi? Brother, te egbe ma rran wẹ ra? Te egbe rran mwẹ. Vbọ sunu? Emwi rhọkpa. Brother, u to rre. Ne uwa ya rre sin, u ma khuẹ, u ma rri evbare, u wa tota ye emwa na siko. Brother, vbọ khin? Tama mwẹ. I ho ne I rẹn. Te egbe zẹ vbene I ka ta ẹse. I wẹ emwi rhọkpa. Brother, emwi rhọkpa. Iya, sokpan ẹ i re u ka ye na. Brother, irẹn u rẹn ghẹ ọtuẹn ẹ i khin. Ovbi ọkhan ẹ i ye khin. De emwi gha gha rọ niọn, u vbe tama mwẹ, I vbe mwẹ ibude eva ọre eha, I vbe rhie nuẹn. Zẹgbe, a kpọnmwẹ Osanobua wẹ u khare wẹ ovbi ọkhan u khin. Ovbi ọkhan ne u khin ni, wẹ u khian mẹ te understand. I understand. Ọ ma ho tama ẹghẹ ọse ruẹ na, I gie evba gbe na, ẹ ọse ruẹ yan khin. U vbe tama iran na. Ọ ma yọn nẹ. Brother, brother, lahọ, lahọ. Ẹ o, te a lovbiẹ, ma vbe te mu egbe na, ma nọ mẹ de kere. Ẹ o, ye lahọ. Rhunmwuda ẹmwẹ boy na ne ọ fi wheelbarrow Ogunbọ, ọ sẹ na wẹ ne I gu uwẹ guan. Vbe u kan wẹ kan Ogunbọ yi? I miẹn ne ọ wẹ ọta na, wẹ gu imẹ guan. Vbe de ne ọ kan wẹ kan Ogunbọ? Ogunbọ rrie ọmwa osa. Ẹhẹn, vbọ sunu? Ye wẹ rhunmwuda Louis ne I gha tama wẹ ni. Ẹ o, de ẹmwẹ Louis wa tama mwẹ, ọ tama mwẹ. De ọghe Ogunbọ nọ, mu ọghe Ogunbọ, mu ẹghẹ ọkpọkpa. U tama mwẹ wẹ, wa rọnmwẹ Louis, I na wẹ ne u gha khian, I ghi ya, I ya wẹ wẹ. De ne ọ vbe kan wẹ kan Ogunbọ? Ẹmwẹ Ogunbọ mẹ de kan wẹ. Wẹ rhie afianma yan orhiọn rre vbe ẹmwẹ Ogunbọ. Ma vbe Ogunbọ gba do ẹki ne egbe. Ma rẹn eke ne ima na miẹn egbe, ma rẹn eke ne ima na vbe guan. De ne ọ kan wẹ vbe uwẹ? La wo wo la, I khian rrie eke ni rre. Vbene a ya rrie etọn ni vbe ọghe. Uwẹ mwẹ osa? Ọ wu gbogbo mwẹ osa? De igho ne uwa rhie gie? Ọ rhie igho nuẹn mọmọ. Wẹ wo gha rhie igho nuẹn na. I ma i ye rre igho gha rhie igho nuẹn. Ya, wa wu ya tama erha vbe iye wẹ, ọ gha rhie igho ne uyu ẹ mọmọ. Ọ rhie nuẹn mọmọ. Edebe ne ima gbe ye ọghe, ọ rhie igho mẹ yi. Ah! Ye, mummy, egui. Wọn gbu ẹ wa gba. Itele, ye la ẹkẹ. Iran zẹ kpẹ. Iran zẹ kpẹ. Mummy, iran zẹ kpẹ. Iye, ọ miẹn miẹn nian. Ah. Yama. Ọ ye. Ẹ i ye ẹse. Da unu gualọ. Iya. Emwa wẹ gualọ a dee na. Ọnii mẹ. Kuẹ ke kotu ne igbe vbe ogiavan gie ogho na. Gbe kibata na ke ọ na wi mu gualọ dee. The business ni ma ye. Ghe, tama wẹ, gbe u ma na miẹn unu ya guan na, gu ẹre khama wẹ. Ghe, ma vbe wẹ mwẹ business. U danmwẹ ra? Ma mwẹ any business at all. Do gualọ ne uwa wẹ koko mwẹ business, ọ gha ye mwẹ, u mudia họ ẹre, wa vbe mwẹ business. Let me inform you. Bẹghe mwẹ, let me inform you. Iwinna okpia ne ọ mu igho ye ọmwa, iwinna okpia. Ne the same man, ẹ i gha suẹn a biẹ na. Uan, wa wẹ mudia khẹ ye mwẹ, igho ne u rhie nẹ, obọ ne ọ rhie nẹ. Baba. Mẹ, ga, amwẹ, ọ clear vbe kenu ye. Ghẹ ẹse, ọ clear. Tibata, I gu wẹ gie. Pẹn! Wheelbarrow pusher. Vbe ọmwa mẹ nọ. Vbene imẹ sẹ na, I ma rre wheelbarrow. Ọmwa tama wẹ vbe imina. Ukpẹgbẹ ne u nene ọ khin. Gun bọ, yọrre, yọrre. Yọmwa! Ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu o. Emwi ọmwa wa tin wa tọ na wa mẹ nu o, ogiava vbe oghẹ. Vbe imẹ ya tọ na ma agbọn ẹ. I wa ye wheelbarrow wa winna vbe ke winna, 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 winna. A mẹ egbe mwẹ, ovẹn ka mwẹ. Ne I wa ya khuan igho ye iye obọ ne ọ wẹ ima hia ya ru marriage. A di kẹrẹ te kẹ na nọ sẹ nene marriage. Ọ na do atọ na do ama. Ẹo. Ya ka ghi, ya dọgbe do miẹn iye. Ya do miẹn iye, wa ghe ọdọn egbe. Ya ka do miẹn iye nẹ. Do khama ẹmwẹ ovbi ẹta. Zẹgbe. Ọ sunu. Ne u ya rhie sẹsẹ ẹmwẹ si, u ghọghọ. Emwi wẹ wa rere rre vbe uwiẹ na. Ọ sunu. I khian gu wẹ guan. I khian gu wẹ guan. Ọ sunu. Ẹmwẹ ọtẹn mwẹ nọ ghe Ogunbọ. Ogunbọ. Imẹ emwi ne ọ sunu da ẹre. Ọ sunu da Ogunbọ. Ọ wa kiri na rre vbenian, ẹ rri evbare, ẹ khuẹ, ọ wa ya tota ye uhunmwu hae, ọ ho enegbe ẹre. Ọnii Ogunbọ. Iya. Ne ọ te ye udu si mwẹ wẹẹ, wẹ ghe okhuo a tama wẹ ya gu wẹ guan. A do aro ẹgbẹn so wẹ tọn amwa. Ọ te ye udu si mwẹ. Sokpan ọghe Ogunbọ ne uwẹ kha na. Deghẹ nọ ni ya suẹn na. Ọ ma kpẹgbe. Ọ ma kpẹgbe. Wẹ sunu da ẹre. Eti a nọ, ọ ma gu mwẹ guan. Wẹ nọ sunu. I ya tobọ mwẹ tie ne I gu ẹe guan. I ya gu ẹe guan. Nọ ni na fi mwẹ werriẹ rhunmwuda imẹ ne ọ sunu da Ogunbọ, vbene ọ sunu da Ogunbọ ni ikpia vbe okhuo ma rẹn. Ọmwa ne ọ sunu da Ogunbọ, ya gu ẹe guan. Wọn, ọ i vbe rre ore ya. A ma ke, u ma rẹn ghẹ vbene u ke owa dẹ na, iyori ya ne u te ro, u fi vbe ẹko, wa la, wa ne u suẹn, u ma rẹn. Ẹ ya tama mwẹ de ne u ho ni dẹ ne ọ ya ghọghọ. Gẹsi, iran gue bun short. Bun short, ẹhẹn. You dey bun short mẹ. Iran te bun short, ọ gele vbe rre nena. Unu wo ni dẹ nọ vbọ? Isẹn. Isẹn bun gbe. Ma bun gbe, I gha de emwa, I ya rre. Okay, ya ka de, ya ka viọ eva guẹ nẹ, ya kẹkẹ de wọn. Ọ ma wẹ sẹ. Ya ka de eva guẹ nẹ. Wa, owa mọkpa khian jọ ẹre. Park ẹse, park ẹse, yẹ kọ sọ sọ sọ. Ogunbọ. Ogunbọ, vbọ sunu? Ne ẹdẹ na wa ya gbe sin, emwa na wa ye. Ovẹn vbe tua nian, u ye ne uwu ovẹn na. Ogunbọ, ne I ye vitamin D, emianmwẹ ghi na hin. Eh? Ne uwa rre, uwa de si wọn, ne uwẹ mẹ winna sian. Okpia gha rre ne u do gu irẹn mu ye, u wu mu. Okhuo gha rre ne u do gu irẹn mu ye, u wu mu. Ogunbọ, mọ mobọ sunu da wẹ na, wa tama ma, gu ma guan. Wa ọnii, ọnii ma winna sia. Ogunbọ. Avbe customer wa ya fẹfẹ ma fi ye iran rre ugbẹn ẹki nẹ. Okay. Igho ni ma winna si. Bi oyi kpọlọ. Eh? Wẹ sunu da wẹ na, wẹ gu ma guan. Ogunbọ, na emwi rhọkpa. Ogunbọ, ọzuọ ọkpa. Ọzuọ ọkpa, ọre ọ nọ wẹ de rẹn khuẹ nian. U mẹ wẹ rẹn wẹ, Uwẹ zọ vbiẹ. Ọzuọ ọkpa khian da wẹ yi wẹ emwi rhọkpa sunu. Ogunbọ, uwẹ mu esi dia. A tu mu HIV. Ah, u mu ẹko ne okhuo a? Ao. Emwi rhọkpa. Ija. Wẹ gu ma guan ọse, ọse wẹ ma ghi gu ma guan vbe ọ ru wọ sunu vbe ọ rrie wẹ wọ nọ. Brother, wa mu ya. Wa mu ye. Ike si na o, ike si na o. Yo. Vbọ ghi wa rre nene agbọn na, ne ivbi ọgbọn ghi kpogbe egbe yi. Ọnọna. Ukioya o, ukioya o, Osa kpa ukioya na. Ugbẹn to ugbẹn. Alagba ne do tota. Ide kibata. Wa vbe kibata. Eh, ka o. Eh. Ka o. Ka o. Oye. Ka o. Tota. Eh. Ka o. Oye. Yo. Oye. Yo. Iya, oye. Wa vbe wa mu ni kere kere ne ma ti kpa re ke. I rhie khare rhunmwuda mẹ sẹ shade wẹ, Ẹki, u ma rre, ẹ na wẹ ne iran dee ne I do ghe emwi ne ọ sẹ ne ima na rre. I ma vbe rre, emwi ọmwa nọ, egbe ne ọ do gu mwẹ ya vbe wa vbe, ọ gu irẹn mẹ ke ne irẹn du. Ẹ na wa kọ ẹguẹ, ne iran si a ye. Ọnii nọ nẹ, irẹn rre owa. Ẹ rre owa, ọ do ẹki, ọ gu ẹki bu, ẹ na koko ni tota. Kọ ye. Ye, emwi ne ọ mu obọ zẹ mwẹ sẹ dia. Ọre ne ọ kan owẹ emwi ọmwa. Ọ ya mwẹ ya rre. Ma vbe miẹn egbe. Sokpan ne ọ tama mwẹ, ọ kakabọ wa kpa mwẹ uhi. Ọ wẹ irẹn te irẹn ọmwẹ mwẹ. I, ọnii ọ tama wẹ ne ọ wẹ na wa sokua. I ma vbe ghe wẹ nian. Emwi ne ọ wa vbe ya danmwẹ wẹ ghe. Ọ wẹ ne irẹn vbe ya ghe, ne irẹn ghe, do gha sẹtin gele egbe, emwi ne a gha tama wẹ vbe owa, do a tin a ziẹn. Ẹ mẹ ọ khama wẹ ghi mu ọrriọ okhuo nọ. Iyọn vbe ta wẹ, ghi iyọn wẹ. Ma vbe ghe wẹ ni, uwa ra vbe deghẹ ne mama ne uwa mama na wa vbe deghẹ. Iye, ẹmwata te ta. La, ye ti ne u to dọ ni a ye. Vbene ọ ya ta, ọ khọ mwẹ wẹ, ọ wa mu ẹsẹ vbe orhiọn rẹn. Ọ ma mu ẹsẹ. Ọ wẹ ne irẹn ya danmwẹ ọghe, vbene irẹn ghe vbene orhiọn wẹ, vbene ọ ra tin iziẹn. Ọ ma ka vbe rhie ọ ya, ọmwa ne uwa ta wẹ ye, erha ima wa wọ na, uwa wọ na yin, uwa na, ọ do kama wẹ rhie erriọ. Ọ ma ta vberriọ. Irẹn te a, irẹn dan vbe imẹ ghe. Ọ na wa te de yọ na nian. A wẹ te ji na. Ẹmwata ta, ẹmwata na. Amẹ ọ wẹ kue rhie evbare sẹ. Ye, wẹ sẹ vberriọ ni, wẹ ne ọ ya ta ẹmwẹ ni ma mwẹ, I ma rhie evbare. Danmwẹ nu, saba wẹ, ile evbare ye otọ ni, ide ya viọ evbare rre udu. Ọ nu wa nu wẹ vbe fianfian ma ye. Lẹ de viọ evbare guẹ. Ọye. Ghe evbare ni mwẹ ne u ghẹ zẹ yo re. Iya, ghe evbare nu wẹ. Ọye. Ọ. Gha mẹ. Ẹhẹn. Ide ya sa. Ọ ye wẹ. Mu kpọ. Ẹ o, ye, ẹ gbokpo. I? Ẹ gbokpo, ẹ wẹ. Eru ma gele rọ. Ẹ ye wo dọ ni, akpọbọ. Ami kpabọ ya akpọbọ, ami kpabọ ya akpọbọ. Ivbi ọgbọn ghi kpogbe egbe yi. Ọnọna. Ukioya o, ukioya o, Osa kpa ukioya na, nọ na fo mwẹ gbe. Ukioya o, ukioya o, Osa kpa ukioya na, nọ na fo mwẹ gbe. Wẹ ghi yerre, vbene na agbọn na ye, ikpian ẹbọ ne ọ kọkọ mwa, ọ na ghi te na fian ẹre, rhunmwuda evba kọ vbe owiẹ, ọ na na rrọọ vbe ota o. Ọse yere, yo. Uwa ghi yere, a i te gbe ọmwa ne ọ wọ ọmwa rre. Emwi ya na ru ye, uta ya na rrie. Uyoya o, uyoya o. Sapakọ ya na wa, nọ na fọ mwẹ gbe. Ukioya o, ukioya o, Osakpagha ya na mwa, nọ na fọ mwẹ gbe. So, deghẹ ne uwa vbe ọtẹn mwẹ i mu egbe vbe ekpa ogiọnmwẹ ne uwa khian do na? Yeah, ọ ya miẹn family mwẹ nẹ, so iran rhie list ne ima nẹ. Osa wẹ sẹ. So, the date ne uwa fix nẹ? Ọ wẹ ọtẹn nọ na, ọ give date ke a gha mẹ family. Di iwinna ọghẹ na. Ẹmwata nọ, ẹmwata. So, that jẹ then ọ tama mwẹ ya, ibe family mwẹ ya gha mẹ. Last, last. Obọ te mwẹ, ọ na i do end up. Like this. Like this. Imagine after school. So you now be my sister-in-law. Yes, sir. I can't wait to have you as my sister-in-law. Me too, me too, me Baby. At all. Brother. Brother. Good boy. You want to tuẹ wẹ sin? Brother, ọ si wẹ, ọ si wẹ re. Tama ẹvbo do tuẹ. Brother, a gbe, a gbe do tuẹ wẹ. Good boy. Ọ vbe wan yan, a vbe ba na. Ogun mi mu ẹ. Good boy. Good boy. Iye. Iye. Good boy. Iye. Good boy, baby. Brother. Iye, ọfọ. Brother. Iye. Good boy. Oyin nọ. Oyin nọ. Good boy, baby. Brother, oh. Jẹ mọ dọ sọ, sọ. Good boy. Ayin tẹ wa mu na. Good boy, wa go do. Iye. Iye. Ogunbọ. Ogunbọ. Brother, oh. Ide. Ogunbọ, ẹ kpọlọ kẹkan. Ogunbọ, ẹ kpọlọ kẹkan, ọmọ ẹtin. Aya! Ọmọ ẹtin baba. Kẹhu mẹ. Kẹhu mẹ. Kẹhu mẹ. Let me kẹhu mẹ. Let me kẹhu mẹ. Let me kẹhu mẹ, Ogunbọ. Baba! Baba, baba, baba! Wọ́n kí yín. Okubọ, Okubọ, Baba, Okubọ, hospital, imẹ emwi ne ọ sunu dẹ, ọ ma i guan. Ẹ, Baba. Ọ ma i guan, ọ ma i gu mwẹ guan, ọ ma rhie ya rrie hospital. Okubọ. Wa wẹ yi. Ẹ ghi guan ye ye nian. Ọ ma gbe ibọta ne u lele mwẹ. Hospital wa mu ya rrie. Just take it, no, kina. Ọ ma gbe ibọta ne u, ima o, ima o, ima o. Okubọ i guan ye ye. Okubọ. Okubọ wo yi. Okubọ wo. Okubọ wu. Okubọ. Okubọ. Okubọ wu. Vbe ọ khin gu ẹre guan, vbọ sunu? Iran wẹ Ogunbọ wo. Ogunbọ wo. Ye Ogunbọ nọ khin. Ogunbọ wo. Ye Ogunbọ nọ khin na mẹ. Nọ gu ima mu ye vbe ẹki. Ole wheelbarrow. Ole wheelbarrow nọ gu ima mu ye vbe ẹki. Ijo, ije mẹ. Ije mẹ. Wọ gbe ye fun mia. Ima o, ima o, ima o. Iyo mo pa ono. Ogunbọ. Deri ọni. Ije mẹ. Ije mẹ. Ọba da ọmọ ẹnu ta. Vbọ sunu laghe ye fian ma fian mẹ, vbọ sunu? Vbọ sunu? La tota. Mommy. Wait, la tota. Okay. Vbọ sunu, vbọ sunu? I wa sẹ ke vbe ovbi ẹre, ẹhẹn, ma vbe wẹ. Ogunbọ wo, Ogunbọ wo. Eo, eo, Ogunbọ wu. Ogunbọ wu. Eo. La gu mẹ, talọ mẹ. Ọ kẹkẹ wẹ ya khin. Ọ kẹkẹ wẹ ya khin. Iye, wẹ ma wu, wẹ de ti khin emwi. Ya. Vbe ghe mwẹ ghe zẹ ba. Ọ wẹ tama mwẹ wẹ Louis, ọ khian. De nọ i ka wẹ ka. Wa rre de na gbọn na. Ivbi ọgbọn ghi kpogbe egbe yi. Ọna, ọna. Iziegbe. Ke obọ ne emwi na na wa ya sunu kedere a dee, u ye vbene u ye. Ha? Danmwehọ, ẹ i wẹ gbe. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Ekherhe a ya ghi ruẹ. Ha? Baba, te do wa wọ, baba. Asọn, imẹ te ye. Avan, egbe ọkhọ mwẹ. Baba, te ọ wa danmwẹ gberra egbe, baba. Ya, dọmwa ne ọ ma da uwu ima hia yi. Baba, pardon. Baba, baba. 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 Gbọn Osanobua ghẹ ma wa vbe rrie. Ọse wẹ Iziegbe. Ke obọ ne emwi na na ya sunu kedere a dee. Iyi o, ọ wa o. Ẹ ghi ye vbene ọ ye. I tama rẹn na wẹ, ghẹ iro iro. Ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Baba, ẹ o vbe ovbi ẹta na, sokpan Iziegbe okhuo nọ, ẹ sẹtin a mwẹ gie ọdọ vbe na, ma ni kpia. Ma ye vbe je na, ye vbe de ma vbe orhiọn ma ye vbe okhuo. Ọ gha ẹgbẹ o. Baba, eni gha ima rre na. I na wẹ, ẹmwẹ Ogunbọ, imẹ gha ye khian ẹvbo, baba, wẹ khian sẹ ẹvbo. N gha khian sẹ. Ẹgbẹ ima ya vbe tota, ma na vbe do ziro. Ẹgbẹ na wẹ ọ ma khẹke ne a wa mu ẹn ye otọ vberriọ. A ghi te miẹn wa vbọ ni, ne ima ka jo ya gualọ eke ne a na tie ye ẹre. Ẹ ma ghi vbe zẹ ẹre keke, I na wẹ ọ ma, mẹ sẹtin rhie obọ gberra ne ẹgbẹ tae ni. Ẹ ma ghi ye na. I tie ye ẹre ya ru. Ha? Ne ya wa kha nia wẹ mẹ tobọ imẹ, ọ nene ye rhunmwuda I gha rre evba ni, I gha rre hospital ni, ọ ke kpan du Ogunbọ. Ọ ye unu tama mwẹ emwi hia fẹẹrẹ ne ọ sunu. I ye emwi ọmwa vbene ọ ya ru irẹn. Wẹ vbe a ni rẹn, kevbe wẹ toto wẹ na wa vbe ta. Ọse wẹ na ghẹ Ogunbọ, evbare ne ọ re kiekie, ọ gbe. Poisonously, poisonously, ọ gbe Ogunbọ. Ha? Ẹ wẹ vbe ẹ yo vbe na i ta. Ya wa bu okhuo na nene ye ẹyọn ọmwa na wa wẹ emwi na wẹ. Ọ wa fo. Baba na na tie ye ẹre, ọ ma ebiẹ, a wẹ ghi bu, wẹ ghi fada baba. Ya rre wẹ emwi yọ nian. Ah, ẹ rre emwi yọ. Ọ di ma gbe vbe orhiọn. Nọ, ọmwa ne ọ biẹ nọ na, a wẹ na ya tie ye ẹre, ọ ma ebiẹ. Ah. Vbe wẹ na do ta, ọ wẹ iye nene emwi ọmwa, ẹ ọ na rhie evbare ni. Ẹ ma na rhie evbare ni, okhuo ni rhunmwuda nọ. Na wa gege na wẹ vbe na wẹ. Na ye emwi nọ, na ye emwi. Ya, danmwehọ, mẹ sẹtin rhie obọ gberra ne ẹgbẹ mwẹ tae. Rhunmwuda, wẹ gha mu agege, a na rhie osisi ne ọ ya sa gbe ua vbe owa. Ẹghẹ ni wẹ rra ye gọọmẹnti. E gọọmẹnti vbe do a gu ẹzọ, do a gu ọmwa gu ẹzọ, ma ye vbe otọ, a ma rẹn vbene a khian sẹ, a ma miẹn vbọ, a wa vbe do mu ọvbehe ba ẹre. Vbene ọ ye na, ẹgbẹ mwẹ tae nẹ wẹ, ghe emwi ne a ru, ne sẹtin rhie obọ gberra ni. A wẹ na wẹ na wẹ, sokpan iye emwi ọmwa ni, ọ keke na wẹ na wẹ. Ah, ah, eni ma nian. Wa gbọn na gbọn o. Ọ sẹ vbene rhie evbare vbe ọvbehe, ọ wa sẹ odẹ iye emwi ọmwa ni, ọ rhie evbare, ẹ rhie evbare vbe ọvbehe. Zẹgbe, wa, a ye wẹ ne egbe ya tọlọ wa tọlọ. Mẹ tobọ imẹ ne ọ gu wẹ guan na, uwẹ wẹ ẹ di mẹ rua. Ẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe, ọ vbiẹ erha mwẹ. Baba, imẹ te wẹ, imẹ te vbe du wẹ wu nẹ. Ah, sẹ, ọ bi ma ya fẹfẹ ru ye, baba. Wa gha rrie, wa ghi ma lele mẹ ẹgbẹ tae, mẹ ẹgbẹ tae. Ukioya o, ukioya o, Osakpa ukioya na. Baba, ne ọ te Izegbe ya wu, wa kpe ya tuẹ. Izegbe. I gualọ sẹ uwa vbe ẹre na, I ma miẹn, uwẹ ke ne ọtiẹn ya wu, ọkpa rre da ọtiẹn nọ diọn, ẹ rre owa. Gele. Yo, uhin Izegbe wa to na. Vbene ọtiẹn ni sẹ sẹsẹ. Ẹ, wa mẹ nọ di mẹ vbe uwẹ na nian. Ovbi ẹre ma winna nian, awọ ma winna. Ọ vbe winna na nian, agbọn fian ye otọ rre. Ọ ma khuọnmwi, imoto ma suẹ, emwi ọkpa ma vbe sunu da, odo vberriọ, wa dọyọ vberriọ ni. Ẹ ni kherhe o. Iran gele ta sẹ rẹ wẹ, emwa esi, iran tọ. Ọ da mwẹ sha. Ukioya o, ukioya o, Osakpagọ ya nọ mwa, ne ọ na fuọnmwẹ egbe. Wẹ ghi yerre, vbene na agbọn na ye, ikpian ẹbọ ne ọ kọkọ mwa, ọ na ghi te na fian ẹre, rhunmwuda evba kọ vbe owiẹ, ọna nọ vbe ota o. Emẹ Arowa na. Arowa! Arowa! Kọ baba, ma do musa wa kọ baba. Iye ẹvbo. Ye mọ wa. Ye, mummy. La odi bẹfẹ ni mẹ. Ma nọ. Ọna wẹ jẹ emi ọma. Ọna wẹ jẹ emi ọma. Tila, ọ sunu wa wo wa mẹ. Evba kha vbe okun. Wẹ ẹ ọgbọti mẹ. Ọtẹn wẹ. Wẹ ẹ ọgbọti mẹ. Madam, ẹnu a talọ gbe yi, u lakpa, ẹ i ma khin. Wa wa guan gbe nian. Enu wa wa rhie tama baba na nian, ẹ ma khian gu ẹzẹ ogo lakpa ne ọ ye sẹ. A ghẹ mọ wa wẹ ne wa ko respect egbe. Sẹ, sẹ, a ghẹ mọ wa wẹ ne wa respect egbe. Yes o. Na wo no do piano si ase mu ne. Murder case, murder case. Murder case. Murder case. Awa je, awa sin. Àwọn náà gbọ̀ngbọ̀n máa ẹ̀. If you commit a murder case, it's a crime. Murder case. A crime, no. Murder case. It's a crime. It's a crime. Murder case. It's a crime. Nana wẹ ma mudia khẹ vbe emwa na. Vbokhin, vbokhin, vbokhin. Ye vbe nọ, ye vbe, ye vbe. Wẹ calm down nẹ, calm down, calm down. Avbe ikpẹso ya na rhie owa ima ya rre, iran na do wẹ, iye vbe wẹ, kidnapper iran khian. Iran kidnapper o, iran ma mu, iran mu ẹ o. Iran vbe wẹ murder case. Murder case. Ni iye uwẹ gbọma. Iran wẹ te wa, mẹ wẹ ne u khin o. Iye uwẹ ni mẹ. Wa mu ye mwẹ khian, iran mu ye mwẹ rrie state, mẹ de Lagos State nọ, Abuja o. State CID, mẹ ti so sẹ yọ nọ na, mẹ. But iran ye si ye mwẹ khian, but iran wẹ state. Wẹ worry, gie gate mẹ. Port Harcourt. You calm down. Mẹ ti so sẹ yọ na. Wẹ la owa. State iran wẹ a mu ye mwẹ rrie. Wẹ la owa. Wẹ mẹ kie gate, ne I kie egbe werriẹ ne I mu moto ladian. Ma bye bye iran baba na. Ma sẹ evba. So, ewu ma na rhie ẹki. Iran bele ewu ma na. Yo. Wọ ghi wa rre nene agbọn na, ne ivbi ọgbọn ghi kpogbe egbe yi. Ọna, ọna. Okhian vbe ye ẹse vberriọ, ọ vbe ye ẹse. Vbọ sunu? Iye ọmwa nọ. Wẹ a miẹn vbene okhuo ni ya zẹ owẹ vbe uwẹ ki gẹugẹu. I na wẹ okhuo na ni ma vbe arrest. Iran bẹlẹ nẹ. Ah. Iran vbe uwẹ ki nian. Wẹ a miẹn ne ọ ya zẹ owẹ gbadagbada vbe uwẹ ki. Uwẹ. Ẹ ne kherhe, ọ wa tẹ ne irẹn ye. Iran bẹlẹ okhuo ni, okhuo ni. Iran bẹlẹ nẹ. E police kue na bẹlẹ okhuo ni. I miẹn ọkpa rẹn gi iran wa. Okhuo na wẹ irẹn mwa. Ọ wẹ irẹn ọmwa. Ọ na gẹ iwe emwi ne ọ ru. Rhunmwuda wẹ ọ mwẹ emwa vbe iyeke, ọ na ya ru emwi ne ọ ru. A? Ọ wa ma, avbiọ, mẹ a vbe tama ẹn wẹ, ọmwa wọ ọmwa khian, ọmwa ẹ a lẹ evba. Irẹn wẹ a tin. Ọmwa a lẹ evba, ọ gha gbe egbegbe, ke iran ke nene police, ke ima ma ya gba rrie court. Wẹ fi egbe werriẹ ne ima wegbe kpe police. Ne iran ne iran, the reason ne iran miẹn ne iran na bele okhuo ni. Okhuo ne ọ gba vbe wa. Izigha. Wa miẹn ne ọ zẹ owẹ vbe ore, ọ wẹ a khẹ ni, ma o. Wẹ fi egbe werriẹ, ma rrie police station. Ee, baba. Wẹ fi egbe werriẹ. Gu mwẹ ko lu ẹtin vbe iwegbe kherhe ni mwẹ, wa wẹ o na lu police na lu police. Imẹ wa mudia, irẹn vbene I ya yin ẹre, ọ sọnnọ mwẹ nẹ. Arowa. Arowa. Itila, u te oghi ya wu ye evba. I wa rre owa, I wa rre nẹ. Wa do ru. Vbọ mwẹ ghi na, Itila? Evba kha okun. Evba kha okun. Mẹ na yo lakpa ya muẹn, na ye police ya muẹn, iran na ya bele. Uwẹ ne u khama mwẹ wẹ u mwẹ irọnmwẹ, ẹmwata gele nọ. Banbanna nian, I do tama ruẹ wẹ, I khian ye olakpe ni wa sọn ya muẹn. Vbene uwa ya fi egbe ẹre, mẹ gha miẹn ọẹn. Vbene ọni mẹ, ọ gie fe mwẹ. Deghẹ u ma rẹn, I wẹ ne I khama ruẹn wẹ, u rẹn wẹ erha ne ọ mẹ emwi ọmwa ghi rẹn. Evba ne uwa la rre. Ne imẹ vbe tama uwẹ nian wẹ, ọbo a khu ọmwa khian, ọbo ni wa re, a vbe lẹ evba. Ẹmwata nọ, ẹghẹ a sẹ, a gha rẹn. Aitile. La owa. Baba, na mẹ tama uwa. Ọna mẹ tama uwa, I ma miẹn emwi vbe okhuo nẹ, ẹ ya feel ugbe. Wẹ si yan rae, sẹ rae. Ghe, e wẹ ghe, I ya ye eto eva ni wa sọn ya muẹn. Ovbi ọkhan kherhe, ọkhọn ni a ye vbe igie owa, ọ si ẹre kpo ba ẹre. Eni wa sọn, ọkhọn ne ọ gha ovbi ọkhan kherhe, ọ gha kpolẹ, ọ kpolẹ ne ekpo ba ẹre. Baba, ẹmwẹ na, a do ta ẹse, wẹ gu mẹ guan. Iye. Iye, vbọ sunu? Arriọ de nọ, emwi rhọkpa sunu. Ao, iye, ao. I ma dẹ gualọ na. Vbọ sunu ne uwa vbe okpia na ne ọ mobọ rre, ne ẹdẹrriọ ọ ka rre, ọ na viọ avbe igbama na vbe viọ avbe police ọ wẹ iran tie iran ma olakpa. Ẹre na nian, rẹn ọkpa vbe rre. Iran vbe okpia ọkpa vbe lele ẹre. Vbọ sunu? So do a re. Isẹn Itila, ọ ma si mẹ. Iye, la wo, la o. Ẹdo ne okpia na zẹ na. Ẹdo ni ne a ya biẹ mwẹ na moto, I ma rẹn gbe Ẹdo vberriọ dẹ. And ẹmwẹ ni nọ ni wa ta, ẹmwẹ ne okoko nọ. Ẹdo ne okoko nẹ, iye, la wo, wa tama mwẹ ne ọ sunu. Ọnise, ọ gha re ọ e gu mẹ guan, I gha rẹn ẹ Itila. Nọ ye te vbọ sunu, gu mwẹ guan. Ọ ma, tota. Ọmọ mẹ rọ, ọmọ mẹ rọ, ọmọ mẹ rọ. Emwi ne ima rhie guẹ, ẹre na khin na. Ma ghe ne iwan asọn nẹ, ma na vbe bu uwa dee. Nẹ nọ. Tila, I yayi ghe emwi ne u khian ru na ghe ọ winna, rhunmwuda e baba ọ kẹkẹ ne ọ do winna iwinna na mẹ, u yayi ghe ọ winna. Ọ winna. Vbene baba ya wẹ, vbene baba ya gie mwẹ, erriọ ya wẹ, erriọ vbe dima, ọ vbe ẹnẹdẹ. Agbọn mẹ kpẹ, ekpẹsi na fi agbada. Okpotu ma kpotu, ọmọ okpotu. Do die ne wọ. Kọtẹ. Rabọ. Ne I ya le erhunmwu. Ya le erhunmwu. Ọmọ mẹ ra. Ọmọ mẹ ra. Ọmọ mẹ ra. Mẹ nọ evba kha vbe okun. Ne u la wowo, ẹmwẹ ọmọ ọ ya mwẹ rre. Ne u la wowo ne u ya ọmọ we mwẹ. A tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, wẹ ọkpa ọ khian sẹtin rhie ọmọ na nuẹn. Rhunmwuda, owa ọdọ ni ye, iran tama mwẹ wẹẹ, I mwẹ ọmọ. Sokpan I sẹ yọ gbe, I ma rẹn ne okhuo vbe wa do la owa ne ọ do miẹn, rhie usẹ ni sẹ yọ. ne u la wowo, ne u ye ọmọ we mwẹ. A tama mwẹ wẹ uwẹ ne ọmọ mẹ ra, u gha sẹtin ye ọmọ mẹ, u gha ye ọmọ we mwẹ. Ẹ i na bu uwẹ a dee. Emwi hia fẹfẹfẹ ya ni kẹre, a wẹ ya nẹ, ne u la wowo, ne u ye ọmọ we mwẹ, ne u la o. Ẹ i na bu uwẹ a dee. Ọmọ mẹ ra, ọmọ mẹ ra, ọkhọ, a rhie bu wẹ. Ne a ya do ya san wẹ ẹse. Wa wẹ ne I yan wẹ, ne I diguẹ, ya diguẹ ya yan wẹ. Emwikemwi ne uwẹ ni ru nuẹn, ne a ya rinmwian okpia ni, la wowo. Eni ne ọ ladian vbe unu eni okoko gbe. A wa dolo egbe vbe mẹ ta, a? Irẹn na mimi, ọ gha rre wa gu mẹ guan na, I gha họn. Ẹyẹn, ọ kherhe gbe. Ye la ọ na. Uwu mẹ ọkpa mwẹ la ọ. Sodọ bu a ẹre. Ẹgbo ne imẹ la vbe bu wẹ, u ma rẹn, ọnii ọ ya mwẹ kan wẹ, ne uwẹ zẹ gie biẹ, ne imẹ vbe mu mwẹ. Ọbo ne mwẹ uki oya, ọna ọbo. Ọbo ne mwẹ uki oya, eye, iwọ na ghi ọbo. Rhunmwuda ghi gbe ovbi aka, a ghi gbe ovbi ovbivbiẹ, a ghi gbe ovbi ovbi ẹkpo, eghe ne ọ khọsẹ vbe nẹ. A gbe mwẹ, iwẹ ghi mu mwẹ, a ghi kpa akhan ne okpe, a ghi mu akhan ne okpe o. Iye, Emwi ọmwa, emwi ọmwa, emwi ọmwa, igba ẹ i tie ruẹ, I ke wẹ a ke emwi ẹ i tie. Emwi ọmwa, erhan ne ọ mọ na, erhan ne ọ mọ na khin, vbene I vbe do gbe erhan na vbe ẹdẹ ne iran na nian, ne I vbe do gbe ẹdẹ agbọn ruẹn, ne I ya vbe atẹn mwẹ vbe ẹrinmwi odọ, vbene I ta emwi ne I gha ye. Ọ kha kha, okoko eko yọ, amẹ ne u kpa okoko khian, ọ lẹ vbe okhian. Ya vbe atẹn mwẹ vbe ẹrinmwi odọ. Miama, baba kpale. Please, la, if they don't, memo. Iyan ye. Emi gu ya bu, ya bu. Iye ya bu na. Iye na be jara nọ ya. Ọma, ọma wa kẹ we ya. Iya re o. Ọma, imẹ wa rere o. Iyan ye. Bọghi. Bọghi, Miama. Bọghi, Bọghi, mi mẹ. Bọghi, Miama. Miama, Miama, Miama. Ẹ, mi mẹ. Miama, tọgbẹ Miama, Miama, ru nẹ, Miama, ru nẹ, mi mẹ la. Miama, Miama. Wo, wo. Miama. Miama. Ije, Miama, gẹrẹ. Ije, Miama. Iyo, Miama. Ọna ọbo, ọbo ne mwẹ uki oya eye, iwọ na ghi ọbo, rhunmwuda ghi gbe ovbi aka, a ghi gbe ovbi ovbivbiẹ, a ghi gbe ovbi ovbi ẹkpo, eghe ne ọ sẹ vbe nẹ. A ghi kpa akhan ne okpe, a ghi mu akhan ne okpe o. Evba kha vbe okun, emwi ne I ho ni ru, I wẹ nẹ. Emwi ne I ho ni ru, I wẹ nẹ. Wẹ ne ovbuẹ bu ọtẹn mwẹ vbe ẹrinmwi odọ, te iran rọnmwẹ egbe ne iran ya. Wẹ gha vbe rẹn wẹ, u rẹn olakpa, u rẹn ọgua olakpa, u rẹn polisi, a khian do ya mu ẹn owa. Ẹ i wẹ ne do tama. Tina! Epa. U gha vbe egbe ne I khian bọ ni, u wa rhie ẹre otọ zẹ vbene I wẹ na. Ẹro ne ọ la na, ne I wẹ ne ọ ho kọ wẹ a. Ẹro emwi ne ọ sunu na, ne ọ rhie mu ẹre, vbene I wa mudia na. Ne I gbe emwi kọ wẹ. Wa dọghọ na. Itila. Wẹ ma ghe okhuo Itila ma wẹ. Itila wẹ. Tila! Gunue. Oh! Tila, iye. Ma wa titi ababa va vberriọ nana.